Morgu lobi brada nanga sisa. A dei wortu fu tide munde, 24 juli 2023. A e tyari mi waka na presi pe noti no kan miti mi, fu en nen kan kisi grani. A e tyari mi waka na presi pe noti no kan miti mi, fu en nen kan kisi grani. Psalm singi 23, vers 3. A leri wortu: Mi na a bun skapuman, mi sabi den skapu fu mi, èn den skapu sabi mi. Mi na a bun skapuman, mi sabi den skapu fu mi, èn den skapu sabi mi. Johannes 10, vers 14. A singi: Wan herder wi de abi, wi de den skapu fu en. A lobi èn a sabi wi ala nanga nen, wi ala nanga nen. Na hemel a de tyari den disi tan getrouw. Wan kowru presi klari fu feni switi bro, fu feni switi bro. Blessed day, lobi brada nanga sisa. Bless.